ХӀай нах, шу АллахӀе хьашт ду. Ткъа АллахӀ хьал долуш хастаме а ма ву. ТӀаккха вайна охьабиллина болу некъа тӀехь дӀа хӀунда ца доьгӀу вай? Бахам безаш вуй хьо, АллахӀ лур бу-кх хьуна иза. Сийлалла дезаш вуй хьо, АллахӀ сийлахь вийр ву хьо. Доьзал безий хьуна, АллахӀ лур бу-кх хьуна уьш. Белхан меттиге дарж дезаш вуй хьо, АллахӀ нисйийр ю хьуна иза. Могушалла езаш вуй хьо, АллахӀ лур ю-кх хьуна иза. Нахалахь дика цӀе яккхар дезаш вуй хьо, АллахӀ лур ду-кх хьуна иза. Амма Дала вай цхьа низамца кхоьллина ма ду. Вайгахь йоккха цхьа ампал ю, хӀай суна дукха дезарш. Шадерриге а вайна деза вайна, дуьххьал дӀалуш хӀумма а доцуш. Ткъа иза хир долуш я хьекъало тӀедуьтуш хӀума ма дац. Дала Къуръан чохь ма аьлла: «Баккъала а Дала бусулба нахера церан синош эцна». Цул тӀаьхьа аьлла: «Шу даккхийде шайн йохк-эцарх». Иштта аьлла: «Аша кхочушъе суна шаьш йина йолу чӀагӀо. Аса а кхочушйийр ю айса шуна йинарг». И хӀун чӀагӀо ю кхечу аятехь билгалдина: «Аша ламаз дахь, закат лахь, Сан элчанех теша а тешахь, аша цаьргахьа гӀо а даккхахь, Деле хаза юхалург декхарлахь, шун вонаш дӀа а дохур ма ду Ас, шу ялсаманаш чу а дуьгур ма ду».